kun minekkeiset sydänet vahaluttaisiit. Neilkamises taeva kum jälkäde all ja maani lehmisiin juu. Mis on nimed vahvaad sukkene? Ega sõdu ei olegi vahe, on nüüd näha. Vaata, mis moodi rõhtulab. Ja, kultuuride segu ja mida nüüd tunda siin. Idamaa ja karge Põhja-Eesti maa on kokku saanud. Lõuna-Eesti. Põhjamaa Lõuna-Eesti. Ja näete, enne seda meil oli just akel lahti, et nüüd on kohe tunda, ei ole mingit muud lõhnasid, sest eile õhtul me õhutasime küll, aga see suitsu lõhn ja prae lõhn tükk ajal enne kui. Oli see, seda veel läheb, mul on küll seal ventilaator ja ma ütlen, et see paneb tähti meeledele, et ta lennata kuhugi. Aga muidu isenes, et karp on ju väga nahnike vahva ja aga minu mõelest, no see on ikka Vot meie rahval on see maik, see on ikka Vaat nii See on selle, mis võtlid saatis nad, mis ta olid selle oma niiku nii Ives Roherile võtili kuni selle võtila saadab ja ikka Vaatakse ole, mis on see lingud nüüd? Näed, see on piusaga jäär, kuna mul siin. Vaatake väga vahtiks. Vaat näed. Kukku on vajunud võtta palju. Teisel pole teed näeme ka, see on ka mingisugune karjäär kuskil. Oi, see on turist, see ei ole karjäär. Mis ma räägin, kui silt on üleval, et piusa koopad? Kuskilgi taga metsa taga. Poe prügi käst. Okei. See pidi olema sisse käik. Üks sisse käik, kus piusa kovas saadki. Sisse saab, ma arvan, välja saab ka veel. Teine sisse käik. Mõtlesin, et kui selline mütsinoogus ja silmad peale tõmbad, mis sa võid äbened? Ma ei tea, kas suitsu ka võid ette. Sa ikka teed suitsu ka või? Ah, niimoodi. Mul! Räägi mulle, kui ta muuta hambaga tamme, mis Karl 12. Istutas siia? Ma pane nüüd tuli, mida mul läheb. Tuo oli endine põhjasõda. No. Väletad ajalugu. No. Ja Karl 12. Ja niis, et mina panen tamme oksa siia maa sisse. Et kui ta kasvama läheb, siis ma tulen veel tagasi. Rambles kasvama. No ja nüüd on igamene suur ja jäme tamm. Jaa, vaat on Baltimaase suurem tamm. No. Aga enam Rootsi võime tagasi tuleb. Kui see ralli nüüd õhtu kohal siit mööda läheb, siis saun jätke lahti. Teevad las läheb sinna mõnima, Jane las läheb kõndida sinna ja siia pärast. Kuuleb magad või? Magad või? Mis õhtul teeme?
Hullu lähe, kyllä. Vaatikos nyt en lentä. Se on raiska. Vaatikos lentä, teikkä. Onke reis, märkki. Oi, se vitsi. Ei kuollut! Järgi, ma enam vähem tunnen need otsused või kõik. Vaat see on kuradi... Ka Mitsubishi, kus see on? Vesmata. Ei ole, Mitsubishi. Siin kuul tuleb. Ja, trikka, põhja kõvasti hindi. Mitä sigurit? Sigurit kaukana. Ha, että se tulee. Oi. No, in Luis. Saa kurat, või auto tuleb? Vats, 52 tuleb. Tarraist. Sõidavad üks kõik ühe graafikul. Ei, auto roonib seal kuskil. Tagad lõpeb sa vajalt välja. Näe, kais 51 tuleb. Vana kais 51. Aga neil on ju tagasild veel nii kerge. Peale, siis saab pikalt võtta.
Vaat niimoodi. Ja näed, seal sossa, vaat niimoodi. Ja saad metsatukka tagant, ei kuule, sealt on viimane null tuleb. Ja siis tuleb raidam. Ei, Märtin tuleb siis raidam, vaat niimoodi. Märtin või? Ei ole, see on null praegu. Null. See tuleb kõige vihasemalt. Saad tuleb nüüd kuskilt poolt Märtin. Siuke tunne, et ühtegi mäge ei ole, rääks paleb otsa üle põllu. Ta võiks kohe siit otse tulla. Ei, kõik suu, pärast, et kaasi maha lased, näed, on tõesti nüüd päev. Ma nüüd on ühtakis. Nüüd on ühtakis. Ei tund. Palju raist puud ei olnud kõret. See pani praegu riski püüri peal kõret lõssin. See tuleb vähe lahjalt. Ära vedas kõrre. Mulaks tuleb lahjalt. Mulaks väike tuleb vahe põlle järgi. Oi, kus pidurtud lahjalt. Murakas tuleb paremini. Need ei ole venelased. Oi, kui aegased. Need tulevad paari praegu õlle järgi. Teebele. 0,5 tuleb. Vaat niimoodi. Ja siguli või? Aja, see on Livonia ralli 2000 nüüd. Patare saab kohe 9, aga vast võtab siguli peale. Oi, küll vingub. Saar rais, kus tuleb. Assaagre. Noh. Pani pidurit ka. Saile. Punane viis jälle. Aegiselt tuleb. Manta, jah. Ei tule eriti. Tuleb see veel üks mingisugune välismaalane. Liivimaa ralli 2000. Äkki venelased, ei teaks nüüd. Oo, nii. See on see Hyundai auto, see ei saa üldse sõita ju. See kõrdi see käigukas tulub nii kui siguliidu kõrdi. Osso. Hei, mis olid venelased? No. Oi, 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 oi. See tuleb küll paar jõulut jooma reisse. Kuivun enne. Kille, jah. See on mingi selline kohalik kauplemine, üks kulituda. Seal taga paistab Läti maa. Võetud Eesti maa loodusest kuskilt siin. Haanjamaalt. Aastal 2000. Juuli lõpp. Aga mingit veel paremad meil.